Ngiyalibingelela bazalwane ngegama elihle, igama likaYesu Kristu. Siyabonga ilanga lokuthandaza, ilanga lokudinga ubuso bukaThixo. Sizabala namhlanje isambulo 22, siqala ekuqaleni uverse 1. Wasengitshengisa umfula ocengekileyo wamanzi empilo, ukhazimula njengekristali, uphuma esihlalweni sobukhosi sikaNkulunkulu lasewundlu, laphakathi kwesitalada sawo. Njalo ngapha langapha komfula kwakulesihlahla sempilo, sithela izithelo ezili12. Ileyo laleyo inyanga sithela isithelo saso, lamahlamvu esihlahla ngokwelatshwa kwezizwe. Siyambonga uNkulunkulu. Namhlanje sifuna ukuthandaza, sithandaze ukuthi umhlabathi wethu weZimbabwe, isizwe sethu seZimbabwe selatshwe. Asithandaze nini namhlanje kuseni. Baba Nkulunkulu omuhle, Nkulunkulu olwamandla, Nkulunkulu ongehlulwa lutho. Baba siyabuya namhlanje kuwe ndodana kaKristu, uJesu Kristu, Yesu Kristu uyinkosi lomsindisi wethu. Siyathandaza Nkosi yami. Ndodana kaDavida siyabuya, siyabonga Nkosi yami ukuthi izwi lakho lithi umfula ocengekileyo wamanzi empilo. Namhlanje sithandaza Nkosi yami sithi khulula, vulela amanzi empilo akhululeke elizweni lethu ngegama likaJesu. Baba siyathandaza ukuthi amanzi ephume esihlalweni sobukhosi sikaNkulunkulu lasewundlu. Baba namhlanje siyaphakamisa iwundlu lethu uJesu Kristu, siphakamise uNkulunkulu wethu uSomandla uJehova, ukuthi Nkosi yamakhosi sizwele isihawu njengelizwe leZimbabwe. Khulula amanzi akho avela esihlalweni sobukhosi, khulula amandla akho Nkosi yami azayehla ejuluke ebuye eZimbabwe, elaphe isizwe sethu, elaphe iZimbabwe ngegama likaJesu. Baba siyabonga ukuthi amahlamvu esihlahla aletha ukuphila. Nkosi yamakhosi, zinengi indawo lapho sokulokufa, kulokubhubha. Namhlanje kuseni siyathandaza sithi akube lokuphila emzimbeni zethu ngegama likaJesu. Sithandaze Nkosi yami ukuthi akube lokuphila ebudlelwaneni bethu lezihlobo labangani, ama-relationships akube lokuphila ngegama likaJesu, akube lokuphila ngegama likaJesu kwaNkulunkulu emendweni ngegama likaJesu, ama-marriages Nkosi yami kube lokuphila, kube lokuvuka kwempilo emdeni, endlini Nkosi yami. Imuli zethu Baba zibe lokuphila ngegama likaJesu. Namhlanje sithi akube lokuphila ebantwaneni bethu, lapha bakhona kube lokuphila. Siyakhupha Nkosi yami amandla okufa, amandla okudana, amandla uNkulunkulu wami okuletha discouragement ngegama likaJesu. Nkosi yamakhosi sithi khulula ukuphila ebantwaneni bethu, basukume Nkosi yami bengene lapho kufanele bengene khona. Vula iminyango Nkosi yamakhosi ofanele ukuthi bengene kiyo, bengangeni iminyango evulwa nguSathane. Siyavala yonke iminyango engaso yakho ngegama likaJesu. Nkulunkulu lapha kwesehluleka khona ukuvula umnyango, siyacela Nkosi yami ukuthi wena ngamandla akho usivulele singene. Lapho esehluleka ukungena khona Nkulunkulu wami, siyacela ukuthi wena singenise Nkosi yami lapho kulokuphila khona, lapho kulamathuba khona, lapho Nkosi yami okukhanyayo ukuthi lathi sikhonza uNkulunkulu aphilayo ngegama likaJesu. Baba sithandazela obaba, sithandazela omama, sithandazela abazali ngegama likaJesu. Akube lokuphila kubobaba, obaba besukume bekhanya ukuthi ngobaba ngegama likaJesu, bethatha indawo yabo yokubusa engcoleni, bengabusi ngesandla esibuhlungu, besandla sokucindezela, kodwa buze ngothando lukaKristu. Obaba bengene emabandleni, obaba bebe yibo futhi abasukumayo betshumayela ivangeli ngeqiniso. Thandazela omama Nkosi yami, omama abathobekileyo, omama abathanda abantwana, omama benelisa ukwakha umuzi, beyakhela isizukulwane sakusasa. Omama Nkosi yami abazasukuma ngendlela ephakemeyo Nkulunkulu wami, benakelele impilakahle yabantwana ngegama likaJesu. Baba kube lokuphila emdeni, kube lokuphila kumakhampani, kube lokuphila Nkosi yami emadolobheni. Siyakhupha konke okwenza amadolobho ethu efe, amadolobho ethu engasukumi. Siyakhupha Nkosi yami i-lawlessness, abantu abaphonga ukusihlalisa yonke indawo. Sikhuphe Nkosi yami umoya Nkosi yami uyenza abantu bengalaleli imithetho, abantu bebona ngani sesidubeke kakhulu.
mhlawumbe siyadubeka kodwa uNkulunkulu ukhona, thina sidubekanga ngoba siloNkulunkulu. Namhlanje Nkosi yami siphakamisa uNkulunkulu ithemba, siphakamisa ukukholwa. Abantu abasukume ngokukholwa, abasukume lethemba, bekwazi uNkulunkulu kabalahlanga. uNkulunkulu nguNkulunkulu lanxa izinto zikhona, lanxa izinto zingekho. Yikho namhlanje ekuseni Nkosi yami sithi phakama, letha ukuphila kukaJesu emzini wethu eZimbabwe, letha ukuphila kaJesu emzimbeni wethu ngegama likaJesu. Siyathandaza Nkosi yamakhosi. Amen.